Galatia mite henga Paul lekhathot bung 6. Khat le khat pohgih kipoh uvin. Chang 1. Sopite, mi khat toh suhkhel neiya auma, athemmona kimandoh aumleh, lhagao mi nanghon lungnem tah in chutobang mi chu boldam un. Nangma kiven, ajole nangma jong lhepna lhakha nate. Chang 2. Nangho khat le khat pohgih kipoh uvin. Chutichun Christa danthu nit bukim soh keijun. Chang 3. Mi khat toh ikhat hia kingaito a imachal a hilou chu ama kilhem lhah a ahi. Chang 4. Ahin, mitinin ama ama natoh kipatep cheh hen. Chutile ama changa thua kisonna ding mun anei ding ahi, midang thua hilouvin. Chang 5. Ajeh chu mitinin ama ama poh cheh akipoh ding ahi. Chang 6. Pathen thu kihila mi chun ahilpa chu thilpha lam dol jouse chankhompi hen. Chang 7. Nangho duham lha hih un. Pathen chu nelpeh dan ahipoi, ajeh iham itile mihem in aman atutu chu a-at ding ahi. Chang 8. Ajeh chu tahsa lam dola tupa chun tahsa phei a kona kemang theiga alo ding, lhagao lama tupa vang chun lhagaova kona tonsot hinkem lou ga chu alo ding ahi. Chang 9. Thilpha bolna lama chimtih neilouvin um u hite, ilhahdah louvule aphatcha ilo dingu ahi. Chang 10. Hiche jeh chun hungun, aphat achang agomkom inei bang dol cheh in mi jouse chunga thilpha bol u hite. Ahideh in eima insung mi atahsan ho chunga habol diu hite. Achaina gihsana le temna. 11. Veuvin, keiman kakhut tah in, jemkhao tah in nangho henga lekha kahin sune. 12. Atahsa vet hoisah goho chengsen chepten dinga nabol ham u ahi. Hichu imadang dinga ahipoi. Christa thingpel jala suhmangna dinga bolseh chu athoh louna dinguva ahibouve. 13. Ajeh chu chepten tahmong ho jeng jongin danthu anit deh pouve. Natahsau chu kisonna a anei theina dinguva chepten sah dinga nagot jiu ahibouve. 14. Keivang i Pakaiyu Jesu Christa thingpel tailou chu thudang imacha song hih hel ing kate. Hiche vanga chu vannoi keima dinga chule keima vannoi dinga thingpela kikhenbeh kahitai. 15. Ajeh iham itile chepten chu imacha ahipoi, chepten lou jong imacha ahipoi, kisemthah bou chu thu ahi. 16. Chule chutobang chonna a chonte chunga le Pathen mi Israelte chunga lungmon chule lungset umhen. 17. Tua kalvang koiman eisulunggim tahih hen. Ajeh chu kati chunga hi Jesu melchihna pole a kahi. 18. Sopite ho, i Pakaiyu Jesu Christa mi lungset chu nangho lhagao toh umhen. Amen. Pathen in athu ngailou jouse a dingin phatthei bohpeh tauhen.